Lónìí a fẹ́ sọ àkànpọ̀ kọ́nsọ́náǹtì àti fáwẹ́lì. Irú fáwẹ́lì wo? Fáwẹ́lì àìrọ́múpè tí a mọ̀ sí a, e, ẹ, i, o, ọ, u. Àwọn fáwẹ́lì méjèèje tí a ní tí ó jẹ́ fáwẹ́lì àìrọ́múpè nínú èdè Yorùbá nìyẹn. A dẹ̀ ní kọ́nsọ́náǹtì méjìdínlógún. A wá fẹ́ ṣe àkànpọ̀ kọ́nsọ́náǹtì àti fáwẹ́lì. A ó máa lo fáwẹ́lì méjèèje náà papọ̀. Bí a ní b léyìí tó bẹ̀rẹ̀ nínú kọ́nsọ́náǹtì èdè Yorùbá, a sì ní a. A bá mú b àti a papọ̀, á di bá. Tí a bá mú b àti e papọ̀, á di bé. Tí a bá mú b àti ẹ papọ̀, á di bẹ́. Tí a bá mú b àti i papọ̀, á di bí. Tí a bá mú b àti o papọ̀, á di bó. Tí a bá mú b àti ọ papọ̀, á di bọ́. Tí a bá mú b àti u papọ̀, á di bú. Bákan náà, tí a bá tún tẹ̀síwájú, tá a bá mú d àti ha, á di dá. Tá a bá mú d àti e, á di dé. Tí a bá mú d àti ẹ, á di dẹ́. Tí a bá mú d àti i, á di dí. Tí a bá mú d àti o, á di dó. Tí a bá mú d àti ọ, á di dọ́. Tí a bá mú d àti u, á di dú. Àwa ní dá, dé, dẹ́, dí, do, dọ, dù. Bákan náà ní fí, á di fá, fé, fẹ́, fí, fo, fọ, fù. Bákan náà ní gí, á di gá, gé, gẹ́, gí, go, gọ, gù. A tún ní gbí, á di gbá, gbé, gbẹ́, gbí, gbó, gbọ, gbù. A ní í tí ó dúró tá a mọ̀ sí í nínú èdè Yorùbá, ṣùgbọ́n a kò pè bí í tó bá wà nínú ọ̀rọ̀. Ibẹ̀ láti rí halẹ̀. Àwa ní a, e, ẹ, i, o, ọ, u. Bó ṣe lọ nìyẹn. Bákan náà ní jí, á di já, jé, jẹ́, jí, jo, jọ, jù. Bákan náà a ní kí, á di ká, ké, kẹ́, kí, ko, kọ, kù. Bákan náà a ní lí, á di lá, lé, lẹ́, lí, lo, lọ, lù. A ní mí, á di má, mé, mẹ́, mí, mo, mọ, mù. A ní ní, á di ná, né, nẹ́, ní, no, nọ, nù. Bákan náà a ní pí, á di pá, pé, gbẹ́, bí, bo, pọ, hù. A tún ní rí, á di rá, ré, rẹ́, rí, ro, rọ, rù. A ní sí, á di sá, sé, sẹ́, sí, so, sọ, sù. Àwa ní ṣí, a ní ṣá, ṣé, ṣẹ́, ṣí, ṣo, ṣọ, ṣù. A ní tí, á di tá, té, tẹ́, tí, tó, tọ, tù. Bákan náà a ní wá, wé, wẹ́, wí, wo, wọ, wù. Èyí tí ó gbẹ̀yìn ni yí, tí a ní yá, yé, yẹ́, yí, yo, yọ, yù. A ní rí jù báyìí lọ lórí
ìkẹ́kọ̀ọ́ wa lónìí. Ẹ ṣé mo dúpẹ́. Ẹ̀yin náà ẹ tún lè gbìyànjú ẹ ṣe fúnra yín nílé. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Ẹ dẹ̀ má gbàgbé láti bá mi pín káàkiri fún àwọn ọ̀rẹ́ yín. Èmi ni tiyín, tíṣà yín, Ọmọdọlápọ̀ Ayádélújọ Ọlárìnwájú. Ó dìgbà.